Makatunan ka nabita o kilala masigi bicara si bawa sahabat tapang ka uni atu. Betul na tapang ka taci piri ki. Saking semangatnya sahabat dia menu. Tapi nabita ning kaliga ya roh. Puray nang rumah ceramah nabita na poda manang sahabat makada makukwewe to pada masuma na majene. Jadi dia kan misalkan ni metu. Ya apa idi napai mak bau tu si jaluk-jaluk lah. Iya ka apa metu se tania tu aja muka jaluk-jaluk. Madari si jak guru tahu pati gara-gara tu. Ni tadi tak keburu. Macai jaluk. Jadi ini makanya itu Pak tambah kami